pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga naragsak nga malam di Domingo tayo aming kakapsat. Maodi nga bulong ti aldaw ti bulan ti Nobyembre. Naragsak nga panang pasungad tayo. Iti lalasod tayo apo ti first day ti bulan ti Disyembre. 26 days more to go. Pakaibilangan na tata. Ya. Lagat sapay, tanasalun at apo, iti tumunggal maysa. Naiyadi nga ragsaken salunat. Di adda iti tumunggal maysa. Okay, dati yung programa ting Sunday Serenade kati sagsagot kada kayo di GNR Motorcycle Parts and Accessories. Apakagatangan, pakaistimaran, nagatay motorsikloyo, masarakan na po dito'y along Provincial Road, sakop ti Barangay Bagani Gabor. Iti Siyudad Akandon, nakalukad na ito'y manipod Lunes, ngagingana ti Biyernes. Maturan ni Nicky Bar Valdez, naisem nga makapapatangyo. Okay, ang natira ito'y nga kundaway, pakangaganyo, manan dagiti nagduduma apo, nga Ilocano Samiwen. Pakangaganyo kadagiti nagduduma apo, nga Sonsodata, kati taray na data. Iti mabarinyo ti kumablaaw, tapno ti kasta kat kablawan nyo, makumustayo, dagiti, kayat nyo apo nga kumustan, ipalapal yun ta. Dito'y personal number tayo nga 0967-647-4753. Agpatingga tayo apo talas 5, iti malam. Okay, the first page of music, sungdo ni Ayat. Hanan sa tao biyak ko, ipangaglakat meten, kadagito'y unpunoy ko, yan kaan nasa
dasam mo siya, tuken ka ti ang isip. Anan sa tao biyag ko, ipangagnak kadmeten, kadagito'y unuy ko, yan ka ang nasaem, tangay inkariken ka, adikan to alilawen, biag kunto tigudasem mo siya, tukan ka ti ang isip. Biag kunton tigudasem mo siya, tukan ka ti ang isip. Dadya po ti muna sonata niya, ken sakbay nga makatingting nga tayo, kablawa mampaya po dagitay agkasangay iti daytoy nga petsa ti bulan ti Nobyembre. Dagitay kunada under Bisaya, Bonifacio kunadan sa dadya. Joke lang na yan. Lahat happy birthday kay tatapog na ti Sarado 60 kuna tayo. Di may sa kabang ti Barangay Tanod napanan iti kina senior citizen ni Ricardo Galanto Jr. iti Barangay Pariok Segundo. Happy viewing kan sapay ta more birthday to celebrate. Apo Tanod, Chief Tanod, naganan di Deputy number 2 Tanod. Di ama father ni Attorney Galanto. Okay karod, may sapay nga sunata po. Di tayo ko na ako nga dahito iti pagugusto. Ken pakalinglingayan apo dagiti entry may stress. Don't so much like that to be stress. Kadagiti nagduduma nga kaklase iti pakakomiko ma'am. Just relax, enjoy upon listening over this program. Yan na. Akat kumusta mo dagiti entry? Maulula ko. Gaputi panaka-stress da kano. Padasan tayo mga sagutan dagiti iti sonata. Tapnuti kasta kat ma-relax da. Sikantay kapintasan, tanaglabasit day tarupam. Iday mo, anaahitan, sino katampi na ugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isagsaganaan. Anmet nga tay makibibiyang, no iso ti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta iso tinangaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed. Mildred, unak no tay kadenden nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka paila amarmarnek. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo
film kargana ta timeline kasano nga tamit tay pamilyam dimpay pulos ang mapagserbian kasta lang rudan iti ubram balang kantis kanto pailang manang kuwad dapay oras mo at anangin day tabiyag mo maan anuno nangisit kudil mo wenno narasay takid kiday mo inapateg may satlakay mo tay nangaklon ken kat si bubuo papudawem day tapuso day tapintas anapudno papudawem day tapuso day tapintas anapudno. Mang subsubaybay iti dito yung programa tayo nga Sunday Serenade kan kamusta mo tapo dagiti kasangsangpet manipog ka dagiti nagbiyahan da kasla dagiti nakasangpet ngatan kumusta kayo po kumusta di Baguio City kalalayngan nakaditi lami sadyay dagiti experience yung manan nga naggapo sadyay dagiti barangay secretary that amok nga jajay benchmarking kaya adu manan di talaga nga intayo na adal may panggap kariti patakarangkan dagiti obligations di panagtry ti barangay government kitnuan niya dagiti na adal sadyay may sapol nga ti application na po mismo iti barangay yung dagiti apo tayo yan na kan dagiti padaduma nga naggaputi sa balik lugar nga something about ti pagsayatan iti talaga nga rinantada sa jay more music at dapat datoy
Entre nawatiwa tapo da din nakay kang panangkirin na dagitirik na ayo, nalinglingay kayo, namurmurayang kayo, iti da ito'y nga gundaway. Alas 3:30 sobyanan na kanto adu pa'y sunat akalpasan dagito'y apalagip. Dindang abado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanaw mo tagmumulang ti kapas dito yun sir. Iso nga, aggatang kami. Ti apok tito mga nababalasan na bakasyon sir agabol da makadano mo di Amerikan kada kuan ta adu mo ti umay dumanon dito yun sir nga gumata nagarami dakti pagsakarandan sir tanoy ti kasta kuno nya ti gayet ti agorder sir nalakadala nga arami dinon nagiti apok sir narasasarap pa idang nagdesignan. Sigurado ako sir nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan sir ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang sir. Linjak kay kaya kabaalan nga supplyan nun sir ti susuki ti order. Ta agon online dati apok sir ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kay kuyogan pa ni Congresswoman.
so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Young, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon for all, at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat, adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, ang muda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga inpaigda dito yan. Considering the ni biyahe ngamin, iso nga, thank you very much. Thank you very much. Amin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikati programa da. Amo tayo nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nangro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Dumitlaya, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits ko na go. Ito yung siguro distrito, at least haniti nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders na dito yung kanonan kita Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Singson kaya dito na dumaduma pa nga leaders na dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, kasi pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing, pickling,
food processing sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So nandiyo pwede na ito ma-training, mapalim na ma-implement natin yung year for 2023. At Of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Subsabliti programa tayo, kumusta? Dagiti happy viewing, dagiti madamadatang buy-buya po. Iti Facebook o na YouTube, ken kablawan tayo man po tamok tatang buy-buya. Iti dato kung taway, iti iling baknutan laon yun. Happy viewing kani Lane Pillian. Kahit nakablawan na kita kakabagyan na dito'y iling santa kaya kastabatin diti Ciudad Vigan. Sino apo kada kita'y tarakan tata ti awam mang tartarakan kaya kuwana kaya mang kagadwa. Pakaibilangan natay ang may maysa. Ay nakita sa wan na diyag may maysa kaya may maysa na di pagtangan. Dodi ket di ang may maysa iti turungan wano ti decision na iti kasta nga apan na aramiden ken iti ipudno na nga karirik na ta decision na ta awan ti tumitipon ang may maysa. Dagiti man ti sagutan tayo ti sunata iti panaparunuan iti panagmaymaysa. Jak man lang maiwaksi
Kaya't kanong matakablawan ni naganan ni Chris Jomar Chris ni nanay nga ni Corazon Junico iti barangay Kaparnikyan Sur Alakapang Cagayan manipod ditoy unanatay manipod ditoy sentro ti Saint Joseph ti iling Fiat Cagayan dati mensahe na kaga agkikita tayo tumanan nanay intuno umay kami bumakasyon dita kaya't nakalaang nga sagutan sa palakumat dahil ko na nataga ta iman manihara ni Auntie naganantayin ko na ni Auntie na iti panang buyan na iti daytoy nga programa Sunday Serenade Griselda ayan kagablawan na kanupay ni mamang nanga ni Silirenyo Nico iti kastoy panagkasangay ni mamang na toy kumabkablao ni Jomar Chris Yonico sagutak man ti kumusta ka nanay uno anya ditan ko nanay wen lata ipaay tayo data nga kidlaw manipodikin ni Jomar Chris iti Fiat Cagayan
Okay, nagayay nawatiwa man na nga sunata nga isulti ng sub-sub iti panaka-stress dagiti daduma. Oras na yon pag-iswa alas 4 sub yan na kayo pay para tadadupay nga sunsunata kalpasan dagito ya palagip. Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dita, awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ko ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga nagyay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mat yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti na ilalo na no preservatives added kung na yay. How to cook kadawi yay, pagmalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, they 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo maka-ison ati katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito yung para kanyak sir napinta sa launay. Sa nalagaan mo, nganin ta, kayang-kaya mo ito, so kumakunak ito siya dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tin na po yun niya, natibig-big aramidem nga chocolate drink, slakapen. Naimas nakirid ka sir. Wala natatay ka kasi agam kamakam ka kasi mo ti tao nga gumayagalan iyan ko nga maaramid de ipang ko de. Aging gana ti kabailak sir hanggang surrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito Salcedo. Thank you to the President, for allowing us to host Cathedral in Andong City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Andong City. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
Kunti kanay kabilin ko dyan opisina, panamig in coordination BSWD, handa madali dyan ito, so hangyo raya ka na jaya, basta no, dat na ito yun. Sa Raja, kat na, nagito'y lugar na mabalik ko pa na, so pati schedule ko sa natulang ng dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas anumat ti kinaelegtak ken kinasiglat ken kinalain nang kas leader iti segundo distrito. Okay, karon nagsubsubliti programa tayo nga Sunday Serenade. Kamusta na tayo late viewers? Na happy birthday. Nera na karagati kasangay. Amuyo ti may nga lason iti madama nga napinta sa sasaadan ti panunot niya. Dumteng nagitugundaway nga panagpanunot mo ti may kontra keng kuana. Saan mo malapodan? Anya ka detang nga panangipatig mo. Tapay nga buri-buren ti panagipapam mo, panagatap mo keng kuana. Senyalis nga ta ti pudno ayat dayta. Sa bagay kunada no awang kano ti panagatap mo wenno panagilem nakurang ti ayat mo keng kuana. Nakurang ti ayat mo kanyak. Ngem laglagi pem nga ti atap apo losoken na ti langit. Isu nga liklikan iti sobra panagipapan sa bagay no aming nga ba nagket sumobra madinsa ti panagsaad na niya. Wen maditi panagsaad na masapol nga kalalaingan na laeng iti pagsaadan na. Amin nga banaga. Dahil kung ako nasumura, dahil ta iti panakay dungpar. May dungpar, dahil ta ngayat ka na masina-sina po. Anya nga rutinas ken kontrol. Panagtalag, uy, dahil talan-talag lata iti umartap. Ngem, kitantay man niya, tao mo na mga kablawan tayo ka na sagutan. Dagitay kunakon nga sobra iti panagat atap da kalalaingan na laeng tirumbeng. Tay balasan, ijay po
mapasama. Anya ket balengkon, anya ket lang aminen, na itay guwapo. Tagdi marmanek, iti may maysa, ang babae. Nujak lang panunot, nujak lang matebelan, baka dakes mapasama.
Sino apo dagitay narnakan iti panakay karyan. Ngam sa amot apo napagan wano na ipatungpal. Kumusta amot apo dagitay narnakan iti naipayan akari. Anya kademot ti insobalit yuking kuana. Dakas kano datay mangibalis wano agga revenge siknan apo tireta. Napimpintas dagay makatanggap ket ni Lord iti mang sobalit kanyam bayan talata dagiti agaramid apo ti may kaniwas ti relasyon tati manggedeng mutlang apo deta ket ni mutlang apo Diyos mamati ka nga napnanto ti panagbabawi na datay kunatayo awan ti agmudo awan ti resulta ti napintas no dagiti aramid ket pagragsakan na aramid da nga saan nga may kanatada ket pagragsakan na laglagipon yo apo deta kasta iti dalan na ket agbabawin to iti ngem maudin naladawen.
Ado gamin dagiti kakasta ti sitwasyon na apo niya, iti agsagsagaba, sayang kunada. Yaitu kutit na apo iti panakautob na iti kamalina. Bay dito sa minutos kalpasan talas 4 at adupay kalpasan pay dagitoy apakamo. Priority bill during the 18th Congress, and it was providential that I was elected as Deputy Speaker and in a good working relationship with the House and national leadership. I have allocated a total of almost 900 million for infra improvements to the ISMC, 45 million for personal service this year, and 30 million MOOE was allocated this year. As you always mentioned, ISMC is assigned to be a referral Apex Hospital with 500-bed capacity. They will specialize in the treatment of heart, lungs, and kidney diseases. Now, that is one of the main purpose of this hospital. Kapno ti kasta, da tumarayan ti tao, ngandang agbiyahe ti adayo. Right now, mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaran iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito nga hospital, madanon tayo iti jay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kat aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito nga hospital. hapon, binibigyan natin ng parangal ang ating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga
sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So, nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candog City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Ayan, andante 32 minutos, kalpasan na po alas 4.
iti ipasutay pa itatapo, may sa mga kuda ito no may sa lugar, sino kadagitay agdadamo, tinapan, iti may sa nga lugar, nang runa po, no damo may tinapan, anya tinaskang nga ramiden, no nang runa sa mga kabisado, dagitay lugar, yela nga sentro na ti amom, anya tinaskang nga ramidem, naskang kade, nga datay rantaem ti mangserrek dagiti bambanag, ti mangunak iti data, nasapol nga adalem dagiti wagas ken iti surroundings na data nga banag. Tapno awan iti pakai sagsagmakam na duma-duma ngamin na bambanag apo. Tano maminsan da kini interesadom nya dayta iti kurang iti panangadal na maminsan unless otherwise kabisadom dayta nga lugar. Tangamin masansan dagiti individual tunggal individual nga makadanon iti masang lugar uray no agdadamo da dadi exciting da iti adda nga mangigagay kadakwada ngam ti side by side front likod never nga amom nang nagruna na po natay benegan iti pakasarakam pakariknaam iti ayat ko natay malangan na niya an nadam apo dayta niya dayta tinasken nga an nadam haamo nga pagbabatayan dagiti damabo dagiti na istorya kanya aramidik tumit ko na saan tay ko na kon ureno kasano ti kinatangkem mo kadagiti na palpalabas no sa dinno lugar no basta damo manen tinapan di tanga lugar aganad ka nang nagruna na po dagiti makarik na iti damo nga ayat.
Siksikalaeng tipan panunute aldaw rabiin ada kanya ni iliw nukuman mabalik umayak sibay mo umay ko na namin biyag ko dayta ayat mo ngem naulpit ni panawen man nakibiyang ayan ayat ta di ka palubusan ngem ag gugur ka malagip mo kadbyag ko adawat ko ken ka anu malagip na alaem taretratu ta adwa iparabaw mo tabato tapuso tapnun maep-ep na iliw mo mapunas sa sainek mo daytoy met laglagipem kanya sikat kapatgan ditoy abya anusak ite mapanag may sak mangkutim kadagitoy lulwa
nabayagin ni ayata nalasatantan adu apanubo di kanto ngata agbalbaliw di kanto ngata mauma kenaya dagkel nagbaitan tay tibyan amok asikan tu may kawa narasit bagim itiriga mangsarangit naunday apanagbiyan kasulak ko na kanya at tiyak maikari ita panagaya nulakit adda agdanang tungpalbiyak siksi kalaeng ikariken ka diay ayate mamatika marunaw manlubong agko'y kuyog ta uray patay di na ta mapagsina nabayagin ni ayata nalasatantan adu apanubo di kanto ngata agbalbaliw di kanto ngata mauma kenaya dagkel nagbaitan tay tibyan tamok asikan tut may kawa narasit baging itirigan mangsarangit naunday apanagbiyak kasulak ko na kanya at tiyak maikari ita panagaya nulakit adda agdanang tungpalbiyak siksi kalaeng ikariken ka diay ayate mamatika marunaw manlubong agko'y kuyog ta uray patay di na ta mapagsina siksi kalaeng ikariken ka yay ayate mamatika marunaw manlubong agko'y kuyog ta uray patay di na ta mapagsina uray patay di na ta mapagsina uray patay di na ta mapagsina
Okay karon babaan dahil nga sonata po iliw may sakit daw ti pagayam tayo kanayo nga mang tartarabay dati programa tayo nga Sunday Serenade manipod ti Barangay Kabarwan ili nga Baknutan La Union kana suna pa iti nakingkid daw dati nga sonata nga closing remark tayo nga napalwan iliw manipod kini Lane Almoiti Pilyan. Okay, karon din nawanan din dapat bati pa nga oras tayo gagayam iti dati programa tayo nga Sunday Serenade. Ket ingat laeng masapula po dati panang palubos tayo di maodingal daw ti bolan ti Nobyembre. Nasalon na tayo amin naragsak mang pasangbay ti first page ti aldaw ti bulan ti December tin tunubigat apo. Ti kaparbaro ken maodi nga bulan ti bitawan na 2025. Kadua ka po pumakada manipod iti technical control iti DZTP radio uno DZTP digital TV iti YouTube ni partner Juanito Vicencio. Tuy mo ti nga kung nagyaman na ka po ti haros yun ang tarabay Nick Baruga. Babay na po.